Sonido de animales 1. Hola amiguetes, soy el caracol rayo. Me llaman así porque soy veloz como un rayo. ¡Zum! Hago 2 metros en 3 horas. Hoy os voy a enseñar los sonidos de algunos animales. Empezaremos por... el perro. Y ahora oiremos al gato. Y ahora oiremos a la vaca. Y ahora oiremos al caballo. Y ahora oiremos a la oveja. Y ahora oiremos al pájaro. Y ahora oiremos al mono. Y ahora oiremos al gallo. Y ahora oiremos al pato. Y ahora, finalmente, oiremos al elefante. Amigos, esto se acaba aquí. Pero la cosa continúa. No os perdáis los sonidos de los animales 2. Hasta pronto, amigos. ¡Paso que viene el rayo! ¡Jejeje! ¡Zup, zup, zup!